הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת ברכות דף ס"ב, אונז האלט מיר דא אינמיטן הלכות מורא מקדש, אז ווען מען גייט ארויס אין בית כסא אין ארץ ישראל אדער אפילו אין חוץ לארץ ווי רבי עקיבא האלט דארף מען אכטונג געבן זיך נישט צו זעצן מיטן פנים צו די שכינה. תניא אונז האבן מיר געלערנט א ברייתא אמר רבי עקיבא פעם אחת נכנסתי אחר רבי יהושע לבית כסא, איך בין אריינגעגאנגען אין בית כסא אין יהודה, איך האב געוואלט זען וויאזוי מען דארף גיין צו מזרח מערב צפון און דרום, ולמדתי ממנו שלושה דברים, איך האב זיך געלערנט פון אים דריי זאכן, למדתי שאין נפנין, מען גייט נישט ארויס אין חלק יהודה, מזרח מערב, ווען די פנים איז צו מזרח אדער צו מערב אלא צפון ודרום, ולמדתי איך האב זיך געלערנט שאין נפרעין מעומד, מען גייט נישט, מען טאר זיך נישט אראפציען, מען טאר זיך נישט אויפדעקן ווען מען שטייט, אלא מיושב, און ולמדתי שאין מקנחין בימין, מען טאר זיך נישט אפווישן ווען מען גייט אין בית כסא מיט די רעכטע האנט, אלא בשמאל נאר מיט די לינקע האנט, מען וועט שוין באלד זען פארוואס מען טאר זיך נישט אפווישן מיט די רעכטע האנט. אזוי האט רבי עקיבא פארציילט פאר זיינע תלמידים. פרעגט אים בן עזאי, אמר ליה בן עזאי, עד כאן העזת פניך ברבך? וואס הייסט, אזוי האסט דיך אויפגעפירט? ביסט אריין אין בית כסא מיט דיין רבי? אמר ליה, האט רבי עקיבא געזאגט, פארוואס נישט? איך דארף זען די הנהגות פון רב, די הנהגות פון רבי יהושע אין בית כסא, דאס איז תורה היא. וללמוד אני צריך. פארציילט די גמרא נאך א מעשה, אז בן עזאי האט שוין געזען אז מען מעג אריינגיין אין בית כסא, איז אים נישט געווען גענוג צו הערן פון רבי עקיבא, האט ער עס אליינס געוואלט זען מיט די אויגן. איז תניא בן עזאי אמר פעם אחת נכנסתי אחר רבי עקיבא לבית כסא, איך בין אריין צוזאמען מיט מיין רבי, רבי עקיבא אין בית כסא ולמדתי ממנו שלושה דברים, איך האב זיך געלערנט פון אים דריי זאכן, למדתי שאין נפנין מזרח מערב, ווען מען גייט ארויס אין יהודה גייט מען נישט ארויס מיט די פנים צו מזרח אדער צו מערב, אלא צפון ודרום, ולמדתי שאין נפרעין מעומד אלא מיושב, מען גייט נישט, מען טאר זיך נישט אויפדעקן, מען טאר זיך נישט אראפציען די קליידער ווען מען שטייט נאך, נאר ווען מען זיצט, ולמדתי שאין מקנחין בימין, ס'איז נישט ממש פאר היינט פאר אונז, ווייל ווען אונז זיצט מיר, זיצט מען ממש אויף א כיסא, גייט מיט א לאנגע קלייד, מיט א נאכט העמד, מיט א נייט גאון, מען זעצט זיך אראפ און מען הייבט זיך אויף. ולמדתי שאין נפרעין מעומד אלא מיושב ולמדתי שאין מקנחין בימין אלא בשמאל, מען טאר זיך נישט אפווישן אין בית כסא מיט די רעכטע האנט, נאר מיט די לינקע האנט. אמר לו רבי יהודה, האט רבי יהודה געפרעגט בן עזאי, עד כאן העזת פניך ברבך? כ'פארשטיי נישט, דו גייסט אריין בית כסא מיט דיין רבי? וואס א עזות פנים? אמר ליה, האט בן עזאי געזאגט, וואס הייסט? די הנהגות פון רבי עקיבא, דאס איז פאר מיר תורה היא. וללמוד אני צריך. א אינטערעסאנטע זאך, קודם האט זיך בן עזאי פארגעהאלטן רבי עקיבא, אבער איינמאל רבי עקיבא האט אים געזאגט אז איך דארף דאך דאס וויסן, איז ער אזוי אריינגעגאנגען. נישט אז דו זאלסט היינט אריינגיין מיט דיין רבי אין בית כסא, ווייל היינט האמיר שוין דעם שלחן ערוך, אונז ווייסט מען שוין וויאזוי מען דארף זיך וויאזוי מען פסק'נט. צו מאכן דעם שלחן ערוך, האט יעדער איינער געהאט זיינע זיינע געוואלט וויסן וויאזוי מען פסק'נט. אז מען רעדט שוין פון אזא מין זאך פון דרך ארץ פון מען מעג אריינגיין אין פרייוועט פלעצער צו א רבי, פארציילט די גמרא רב כהנא, ער איז אריינגעגאנגען אין די בעדרום פון רב, ער האט געוואלט זען וויאזוי רב לעבט מיט זיין ווייב, על גינא תותי פורייה דרב, רב כהנא איז אריין על, ער איז אריין, גינא תותי פורייה אונטער די בעט דרב, שמעיה האט ער געהערט ווי רב שמועסט מיט זיין ווייב ושח, ער שמועסט מיט איר ושחק און ער לאכט מיט איר, און ואתא צרכיו און ער וואוינט מיט איר, ער איז מיט איר, אמר ליה, האט רב כהנא ארויסגעשריגן פון די בעט, דמי פומיה דאבא, ס'זעהט אבא, וואס האט מען גערופן רב, בלשון כבוד, ס'איז דא עפעס א תוספות וואס זאגט אז פארקערט, אז די עכטע נאמען פון רב איז געווען אבא, תוספות אין יבמות אבער די די שיינע נאמען איז רב, אבער אנדערע זאגן רב איז די נאמען, און אבא, אזוי האט מען גערופן ביי יוסף, אברך, אב. דמי פומיה דאבא דלא שריף תבשילא, ס'זעהט אויס ווי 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 די רבי האט נאך קיינמאל נישט געגעסן, האסט נאך קיינמאל נישט געטעיסט אזוי ווי א מענטש ער זעהט ער זעהט סושי ער זעהט עפעס א עסן ער ווערט ממש משוגע פאר דעם, נאר וואס וואס אמר ליה האט זיך רב אנגערופן, כהנא, הכא את? וואס דו דו ליגסט מיר דא אונטער מיין בעט? דו קומסט מיר דא אריין אין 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 א פרייוועט פלאץ? דלאו פוק ארויס פון דא! דלאו אורח ארעא, ס'איז נישט קיין דרך ארץ! אמר ליה תורה היא, די הנהגה וויאזוי דער רבי לעבט, וויאזוי דער רבי פירט זיך מיט די ווייב, דאס איז פאר מיר תורה, ווייל איך גיי נישט ארויס, וללמוד אני צריך, איך דארף וויסן וויאזוי מען פירט זיך, נישט אז דו זאלסט גיין יעצט אריינקריכן אונטער דיין רבי'ס בעט, ווייל אונז האמיר שוין היינט סימנים אין שולחן ערוך וויאזוי מען גייט שלאפן, און וויאזוי מען פירט זיך מיט א ווייב, און וויאזוי. אבער על כל פנים איז ווען די וועלט לערנט די גמרא, די מח, ס'דא אזא זאך אז אז א מענטש זעט א גאנצע וואנט, וואס זעסטו אויף יענע וואנט? א עמערדזשענסי לייט, יא? איי. זעסט דאך דא טויזענט פיס וואנט, אבער אזוי, ס'איז דא אמאל א זאך וואס שלעפט א אויג, ווען מ'לערנט די מעשה, די חלק א דרייסטקייט פון רב כהנא, דאס שלעפט די אויג, מ'טראכט שוין גארנישט פון די מעשה, לאמיר אונז טראכטן די מעשה פארקערט, לאמיר נישט טראכטן פון די חוצפה פון אריינגיין צו נישט, למעשה וויאזוי האט רב געלעבט? וויאזוי האט רב געלעבט? סח ושחק ועשה צרכיו, אזוי עד כדי כך אז ס'האט אויסגעקוקט ווי ס'איז ביי אים די ערשטע מאל ווי ער שמועסט מיט זיין ווייב, ווי ער איז מיט זיין ווייב. סאו טאר מען נישט אויסהערן די אלע וואס זאגן ניין די ווייב איז זאל זיך אפשיידן פון די ווייב. פארקערט קוק וויאזוי רב האט געלעבט. און דאס איז די צרה וואס אונז האמיר היינט אינעם דור, אז בחורים אינדערהיים זעען זיי ווי די טאטע מאמע שרייען איינער אויפן צווייטן, מיינט ער שוין אידישקייט איז שרייען, און נאכדעם ווייזט אים איינער א מאווי ווי א גוי שמייכלט צו א גויה, טראכט ער משוגע מטורף, איך האב דאך געקענט, ס'איז דאך דא לאוו אין די וועלט, איי ס'איז דא ליבשאפט דא אין די גמרא. מ'האט זיך שוין ברוגז זיך צו לאנג, מ'דארף מאכן צום סוף, ניין? זאגט די הייליגע גמרא, וואס די פראבלעם זיך אפצוווישן ווען מ'גייט אין בית כסא מיט די רעכטע האנט, מפני מה אין מקנחין בימין אלא בשמאל, ווייל ווי מ'גייט דא אויסרעכענען בערך פינף טעמים און דו גייסט מיר דארפן זאגן אויף הלכה למעשה צו ס'איז דא חילוקים צווישן די טעמים. די ערשטע טעם איז אמר רבא מפני שהתורה ניתנה בימין, די תורה איז געגעבן געווארן אזוי ווי, די אייבערשטער האט נישט קיין רעכטע האנט, די אייבערשטער האט נישט קיין האנט, היה אני מאמין איך גלייב באמונה שלימה מיט א גאנצע אמונה שהבורא יתברך שמו אינו גוף, אבער ס'איז אזוי ווי, כביכול, אזוי ווי, אזוי ווי ס'שטייט שנאמר, מימינו, מיט די רעכטע האנט פונעם אייבערשטן אש דת למו, איז געקומען די תורה, במילא דארף מיר אונז אלץ מכבד זיין די רעכטע האנט, און מ'קען זיך נישט, מ'קען זיך נישט. מען קען נישט נוצן די רעכטע האנט פאר שלעכטע זאכן. איך וויל דא באמערקן א קלייניקייט אז די פוסקים זאגן אז היינט אז מען מישט זיך אפ, מען ווישט זיך אפ מיט טישוס, מען ווישט זיך אפ מיט פעיפער, מען ווישט זיך אפ מיט ווייפס, קען מען זיך אפווישן מיט די רעכטע האנט. אויב מען ווישט זיך אפ מיט וואסער, אזוי ווי דו ווילסט אפוואשן א שמוץ פון א פון א זאך, דו טונקסט אריין די הענט אין א קאפ וואסער און דו ווישט אפ מיט די פינגערס, דעמאלטס ווערן די פינגערס פארשמירט, דעמאלטס איז עס נישט קיין כבוד פאר די רעכטע האנט, אבער אז מען ווישט זיך אפ און מען גיבט אכטונג אז די פינגערס ווערן סיי ווי נישט שמוציג, קען מען זיך אפווישן געהעריג מיט וואסערע האנט ס'איז בעסער, פארקערט, מען זאל זיך אפווישן מיט די בעסערע האנט, אז חס ושלום עס זאל נישט בלייבן איין פינטעלע, אז ס'בלייבט איין פינטעלע שמוץ אויפן מענטש, קען אמאל זיין די גאנצע תורה תפילה, דארף געהעריג איבערדאווענען, ס'האט בכלל נישט געדאווענט. דאס איז וואס מ'מיינט אז צואה ווען ס'איז איבערגעדעקט קען מען זאגן דבר שבקדושה ווען ס'איז נישט אויף דיר. ווען דיין קלייד איז שמוציג איז איבער אבער דו אז דו ביסט שמוציג איז נישט דא וואס צו טון. במילא זאל מען זיך יא אפווישן מיט די רעכטע מיט די לינקע א געלינקטער א גערעכטער. אבער מיט די הענט איז די רעכטע האנט נישט כשר. צווייטע טעם, רבה בר בר חנה אמר מפני שהיא קרובה לפה. וויבאלד מיט די רעכטע האנט עסט מען. קומט אויס מ'דארף אכטונג געבן אז די רעכטע האנט זאל זיין זויבער. וואס? כ'הער נישט. נישט יעדער עסט מיט די רעכטע האנט, וואס הייסט? אה! דאס האב איך געוואלט פרעגן וואלווי, דו זעסט דו טראכסט. סאו מ'וועט ענדיגן אלע טעמים וועסטו מיר זאגן צו ס'קומט אויס א חילוק א געלינקטער צו א גערעכטער. למשל לויט די ערשטע טעם אז אז מ'קוקט אויף די אייבישטער מימינו אש דת למו איז דאך לכאורה נישט קיין חילוק א גערעכטער און א געלינקטער. לויט די צווייטע טעם אז ס'האט צוטון מיט די הענט מיט די עסן, איז לכאורה דארף מען קוקן מיט וואסערע הענט ער עסט. איז ס'איז דא אסאך מענטשן חסידישע אידן וואס עסן מיט די הענט, סאו די חסידים זאגן אזא תורה פארוואס חסידים עסן מיט די הענט, ווייל חסידים זענען זויבערע מענטשן, זיי שניידן אלץ, אמאל געזען א ערליכע איד שניידט יעדע וואך די נעגל, און די נישט חסידים, כ'וויל נישט זאגן וויאזוי זיי רופן זיך, זיי גייען מיט לאנגע נעגל, מיט לאנגע האר, ס'איז אלץ דא צואה אונטער די נעגל, סאו מוז, ער קען נישט עסן מיט, מיט, נישט אז ס'נעמט עסן מיט די הענט. פון מוהרא"ש האב איך געהערט אמאל א טעם פארוואס די צדיקים האבן געגעסן מיט די הענט, ווייל די הויז בחורים האבן נישט אויסגעוואשן געהעריג די עסצייג. מוהרא"ש פלעגט זיך זייער בייזערן אויף די בחורים וואס פלעגן אים ברענגען, מוהרא"ש האט אלץ געוואלט א פלעסטיק קאפ, מיט פלעסטיק דישעס, ווייל די בחורים האבן נישט געוואשן, ס'איז געווען שמוציגע כלים, איך פארשטיי נישט די צדיקים האבן געגעסן מיט די הענט, ווי איידער צו עסן מיט א גענוצטע גאפל איז שוין בעסער עסן מיט די הענט. די דריטע טעם, רבה בר בר חנה אמר, ריש לקיש אמר, מפני שקושר בו תפילין. אויף וואסערע הענט טוט מען אן תפילין? אויף די לינקע הענט, אבער מיט וואסערע הענט טוט מען עס אן? מיט די רעכטע, וויבאלד דו דרייסט מיט די רעכטע האנט, דארפסטו אכטונג געבן אז די רעכטע האנט זאל מען נישט טון קיין שמוציגע זאכן. נו, לאמיר הערן וואלווי א נפקא מינה להלכה, קומט אויס א פרוי וואס טוט נישט אן קיין תפילין. אפשר ווי זי מעג זיך יא לויט די טעם אפווישן מיט די רעכטע האנט. יא? ווייטער, ר' נחמן בר יצחק אמר, מפני שמראה בה טעמי תורה. רש"י זאגט אז אין ארץ ישראל קען מען עס זען, דא אין ברסלב קען מען עס אויך זען, עס קוקן ווי העניך שטייט און ער מאכט מיט די מיט די מיט די הענט מאכט ער תלישה קטנה תלישה גדולה רביע, רש"י זאגט א שיינע רש"י, נגינת טעמי מקרא של תורה נביאים כתובים, בין בניקוד שבספר בין בהגבהת קול ווי מען דארף ארויף גיין ובצלצול נעימת הנגינה של פשטא ודרגא ושופר מהפך מוליך ידו לפי טעם הנגינה, ער דרייט זיין הענט לויט די ניגונים, ראיתי בקוראים הבאים מארץ ישראל, כ'האב געזען די ארץ ישראל'דיגע טוען עס אזוי, מ'קען די תימנישע מאכן מיט די הענט מאכן זיי די סימנים וויאזוי די די סאונד זאל גיין פונעם פונעם בעל קורא, סאו אז מ'טוט עס מיט די רעכטע האנט דארף די רעכטע האנט זיין זויבער. האבן מיר דא וויפיל טעמים? פיר טעמים, יא? לאמיר גיין ווייטער, כתנאי, יעצט האבן מיר מחלוקת התנאים, רבי אליעזר אומר מפני שאוכל בה, רבי יהושע אומר מפני שכותב בה, אה! ווייל מען שרייבט מיט דעם, דער סופר שרייבט תורה תפילין און מזוזות מיט די רעכטע האנט. און רבי עקיבא אומר מפני שמראה בה טעמי תורה. סאו מען דארף יעצט נעמען די פינף טעמים אין כולל, כולל אינגעלייט, און מען זאל דורכטון. לויט די טעמים, על כל פנים, ס'איז א גרויסע מחלוקת, א געלינקטער טאקע, מיט וואסערע הענט ער דארף זיך אפווישן ווען ער האט נישט קיין טישו, צו מען קוקט וויבאלד ער עסט מיט די לינקע הענט, אדער וויבאלד ער טוט אן תפילין מיט די לינקע הענט, אדער מען גייט מיט די מיט די מימינו אש דת למו. די משנה ברורה למעשה פסק'נט א געלינקטער זאל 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 זיך אפווישן מיט די. זאל זיך נישט זאל זיך נישט אפווישן מיט זיין רעכטע, מיט זיין לינקע וואס ווערט אנגערופן ביי אים רעכטע. אז מען רעדט שוין פון בית הכסא, עט די גמרא זאגן נאך א נאך א זאך פון בית הכסא, אמר רב תנחום בר חנילאי, כל הצנוע בבית הכסא, ווער ס'פירט זיך אויף איידל אין בית הכסא ניצל מג' דברים ווערט געראטעוועט פון דריי זאכן, מנחשים פון שלענג, מן העקרבים פון עקדיסן, און מן המזיקים פון מזיקין, דארפסט פארשטיין אז היינט האמער בית הכסא'ס אינדערהיים, אבער דעמאלטס אין די צייטן פון די הייליגע חזל איז געווען די בית הכסא'ס אין פעלד, דארט איז געווען שלענג און עקדיסן און מזיקים, איז וויבאלד א מענטש פירט זיך אויף שטיל און איידל, איז די שלענג און די עקדיסן כאפן נישט אז א מענטש איז דא, און די שדים אליינס אויכעט וועלן אים נישט טשעפענען אין דעם זכות, זאגט אזוי זאגט רש"י, ומתוך צניעותו מתנהג בנחת ובשתיקה, ואין הנחשים מרגישים להתכנס בו, ואף המזיקים חסים עליו, די מזיקים וועלן אים נישט שלעכטס טון. און אזוי ברענגט ויש אומרים, אף חלומותיו מיושבים עליו, א מענטש פירט זיך אויף איידל אין בית הכסא, עט ער נישט האבן קיין שרעקעדיגע חלומות, און דער רבי ברענגט אין ספר המידות חלום ג', חלום ג', הצנוע בבית הכסא, ווער ס'פירט זיך אויף איידל אין בית הכסא, חלומותיו מיושבין עליו, זיינע חלומות זענען אים רואיג באזיצן. פארציילט די גמרא ההוא בית כסא דהוה בטבריה איז געווען א בית כסא אין טבריה כי הוו עיילי ביה בי תרי אפילו ביממא מיטסקא, ס'איז געווען אזאנע שדים דארט, געווענליך שדים האבן מורא ווען ס'איז דא צוויי מענטשן, איין מענטש דעמאלטס קען ער אים שעדיגן, סאו אפילו ווען צוויי מענטשן זענען אריינגעגאנגען אהין פלעגט מען פלעגט מען געשעדיגט ווערן אפילו בייטאג, אפילו בייטאג. מיט דעם אלעם, די הייליגע רבי אמי מיט די הייליגע רבי אסי, הוו עיילי ביה חד וחד לחודיה, זענען נישט אריינגעגאנגען מיט, נישט קיין צניעות, אין בית כסא גייט מען אליינס, און זיי ולא מיטסקי, זיי זענען נישט געשעדיגט געווארן. אמרו להו רבנן, האבן די רבנן געפרעגט רבי אמי מיט רבי אסי וואס זיי האבן געוואוינט אין טבריה, און זיי ליגן אין טבריה, לא מסתפיתו, עטס האטס נישט מורא פון די שדים? אמרו להו האבן געזאגט אנן קבלה גמרינן אונז האבן מקובל א מסורת און מנהג שקבלנו מרבותינו בית הכסא, קבלה דבית הכסא צניעותא ושתיקתא, אונז האבן א קבלה בענין בית כסא אז מען דארף זיך אויפפירן אין בית כסא שטיל מיט צניעות, און וועגן דעם ווערן מיר געראטעוועט. קבלה דיסורי, אונז האבן א קבלה ווען א מענטש זעט אז דער אייבערשטער ברענגט אים יסורים, שתיקתא, שווייג, פרעג נישט קיין קשיות, רעד זיך נישט אפ, ומבעי רחמי, בעט דעם אייבערשטן רחמנות זאל דיר העלפן. מורא'דיג, דאס דארף מען אונטערליינען. קבלה דיסורי, שתיקתא ומבעי רחמי. אז א מענטש, איך האב א קבלה אז מען האט יסורים, מען רעדט, פארציילט די גמרא נאך, אביי מרביא ליה אמיה, זיין מאמע, אביי האט נישט געהאט קיין מאמע, אביי איז געווען א יתום, אבער זיין זיין שטיף מאמע האט אים אויפגעהאדעוועט א אימרא, א א א לעמעלע, אימרא א לעמעלע, למיעל בהדיה לבית כסא, ווייל די שדים. זיי טשעפענען ווען איינער אליינס גייט. אפילו בעלי חיים, אז ס'דא א מענטש מיט א בעל חי, פלעגט ער אריינגיין אין בית הכסא מיט א לעמעלע. פרעגט די גמרא וואס עפעס א לעמעלע? ולרבי אולי גדיא, אפשר א ציגעלע? ענטפערט די גמרא, שעיר בשעיר מיחלף. א ציגעלע ווערט אנגערופן שעיר. כ'הער נישט. און די שדים ווערן אנגערופן שעירים, יא, שעירים ירקדו שם ברענגט רש"י, במילא קען זיך עס פארטוישן, קענען די שדים יא קומען, און די שדים קענען טשעפענען. רבא, רבא האט געהאט זייער א געטרייע פרוי, אונז האמיר געהאט אויבן אז דער בעל מקובל בר הדיא האט געמאכט אסאך שאדנס פאר רבא, האט אים רבא געזאגט אלעס בין איך דיר מוחל חוץ די ווייב וואס מיר אוועק גענומען רב חסדא'ס טאכטער. רבא מקמי דהוה רישא פאר ער איז געווארן ראש ישיבה, א ראש ישיבה האט מען דאך געהאט אויבן אז א תלמיד חכם דארף מער שמירה, איז פאר ער איז געווען ראש ישיבה האט ער נישט געדארפט אזא שטארקע שמירה, מקרקשא ליה בת רב חסדא אמגיזא בלקנא, רב חסדא'ס טאכטער זיין ווייב איז געווען אזוי געטריי פאר אים אז זי האט אים געמאכט א גראגער, אזוי ווי די רעבעס מאכן אין חדר פורים, מען נעמט א פעיפער טעלער און מען סטעיפלט עס צאם, מען לייגט אריין בונדלעך, און מיט א, דו פלעגסט מאכן די גראגערס? פארוואס? מאך די אלטע פשוטע, מען נעמט א פעיפער, היינט האט מען דאך שוין פעיפער טעלערס, מען נעמט א פעיפער טעלער, לייגסט אריין טשולנט בונדלעך אפאר, סטעיפלסט עס צו מיט א מיט א שטעקעלע, און עס קנאקט. אזוי האט זי גענומען א א קופערנע כלי, אריינגעלייגט בונדלעך, און זי איז געשטאנען אינדערויסן מיט א גלעקל און געמאכט נויז, ווען די שדים הערן נויז, מיינען זיי אז ס'טוט זיך דא גייען זיי אוועק. אבער שפעטער בתר דמלך, ווען ער איז שוין געווארן קעניג, ער איז שוין געווארן ראש ישיבה, האט ער שוין געדארפט האבן מער שמירה, האט זי אויסגעשניטן א פענסטער אין בית הכסא פון אויבן, מ'טאר דאך נישט אריינגיין צוזאמען מיט די מאן אין בית הכסא, ס'איז נישט קיין צניעות, האט זי געשטאנען אינדרויסן אריינגעלייגט איר הענט און אים אנגעכאפט דעם קאפ בשעת ער זיצט אין בית הכסא, אז ער זאל נישט זיין אליינס און די שדים זאלן אים גארנישט קענען טון, עבדה ליה כוותא האט זי געמאכט א פענסטערל אקעגן די פלאץ פון מנחא ליה ידה ארישיה, זי האט געלייגט איר הענט אויף זיין קאפ אז ער זאל נישט זיין אליינס. מ'זעט די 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 געטריישאפט וואס זיי האבן געהאט רבא מיט זיין ווייב. אמר עולא, לאמיר צוריק גיין צו הלכות צניעות, ווי מען דארף מען גיין אין בית הכסא ווען מען ווען מען גייט ארויס אין פעלד. היינט האבן מיר בית הכסא'ס, גייסט אריין אין א צימער, מאכסט צו די טיר, שוין. אבער איך בין אין פעלד, איך ארבעט דא מיט חברים, ביז ווי ווייט דארף איך אוועק גיין ער זאל מיך נישט זען? מען רעדט דא אלץ פון ארויס גיין גרויס, גדולים, מען רעדט נישט דא פון קטנים, קטנים איז אמר עולא אחורי הגדר נפנה מיד, אויב איז דא א מחיצה, דארפסט נישט אוועק גיין ווייט, גלייך דארט. ובבקעה, אויב ס'איז אפן, ס'איז אן א מחיצה, דארפסטו אוועקגיין כל זמן שמתעטש, אויב דו וועסט ארויסגעבן פון דיר לופט, געז, און ואין חברו שומע, זיין אזוי ווייט אז דיין חבר וועט נישט קענען הערן די קול, דאס איז גענוג צניעות. איסי בן נתן מתני הכי, איסי בן נתן לערנט אזוי, אחורי הגדר, כל זמן שמתעטש, אויב דו האסט א מחיצה, מעגסטו ארויסגיין, כל זמן שמתעטש ואין חברו שומע, דער חבר טאר נישט הערן, זיי האלטן אז ס'איז אויך נישט קיין צניעות צו הערן די קול וואס קומט ארויס פון א מענטש ווען ער גייט אין בית כסא. ובבקעה כל זמן שאין חבר רואהו, אין א אין א אין א טאל כל זמן שאין חבר רואהו. פרעגט די גמרא מיתיבי, כ'וועל דיך א קשיא פרעגן, לאמיר זאגן דו נעמסט אויף ארבעטארערס, נישט קיין ערליכע אידן, נישט מענטשן וואס גייען אין מקווה, און זיי מאכן דיך אויל, זיי פרעסן דיך אויל אין א בית הבד. און דו האסט מורא אז זיי זאלן מטמא מאכן, נעמסטו דארט לאמיר זאגן שומרים, משגיח, וואס ער שטייט און ער וואטשט אז עס זאל נישט ווערן טמא, נו, און לאמיר זאגן דער שומר דארף אין בית כסא, און דארף אוועק גיין, אפשר יעצט וועלן זיי אנכאפן מיט זייערע הענט, יוצא מפתח בית הבד ונפנה לאחורי הגדר, והן טהורין און די אויל איז טהור, דאס די קליינע צייט וואס דער משגיח געבט א גיי אוועק, אין בעק פונעם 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 וואנט, דארף מען נישט טראכטן אז די ארבעטארעס האבן האבן מטמא געווען. נו זעה איך דאך פון דא בפירוש אז מען דארף נישט גיין אז מען דארף נישט גיין ווייט אז אחורי הגדר קען מען גלייך ארויסגיין, ענטפערט די גמרא ניין, סתם אזוי דארף מען גיין יא ווייט, נאר בטהרות הקילו, כדי אז ס'זאל נישט ארויסקומען קיין הפסד, וועט עס אוועקגיין און די און די ארבעטארעס זענען נישט קיין זיכער ערליכע אידן וואס גייען אין מקווה זיי געבן אכטונג. תא שמע פרעגט די גמרא נאך א שאלה נאך א קשיא. שטייט ווייטער אין די זעלבע משנה עד כמה ירחיקוהו, ביז ווי ווייט קענען די שומרים אוועק גיין ויהיו טהורין, כדי שיהא רואהו, כל זמן דער שומר קען נאך זען די בית הבד, און ער גייט אין בית כסא, ביז דעמאלטס איז, ווי זעה איך דאך פארקערט פון איסי בן נתן, איסי בן נתן זאגט דאך אז וואס? נו? כל זמן שאין חברו רואהו, ענטפערט די גמרא די זעלבע תירוץ, שאני אוכלי טהרות, דאקילו בה רבנן, רב אשי אמר, אזוי פסק'ן מיר אונז. אז דו גייסט ארויס אסאך מאל לאמיר זאגן ביסט אונטערוועגנס דארפסט ארויס גיין אדער גייסט אויף א הייק. ביז ווי ווייט דארף מען גיין כל זמן שאין חברו רואה דקאמר איסי בר נתן, מאי וואס איז פשט? כל זמן שאין חברו רואה את פריעו, דו זעסט נישט די חלק וואס איז אויפגעדעקט. אבל לדידיה חזי ליה, דו קענסט, ער מעג, אז ער קען זיך אויף אזא אופן זיך אראפציען, און די חלק זעט נישט דער חבר, אפילו דו זעסט אים, און אפילו דו הערסט, אין שולחן ערוך ווערט גע'פסק'נט אז די קול וואס קומט ארויס ווען מ'גייט אין בית כסא, די גרידער וואס קומט ארויס ווען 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 ס'גייט ארויס שלעכטע לופט פון די מענטש, דאס איז נישט קיין זאך וואס איז א חסרון אין צניעות, ממילא די עיקר איז נאר מ'זאל זען נישט די אויפגעדעקטקייט. פארציילט די גמרא אזא שיינע מעשה, ההוא ספדנא, ס'איז געווען א בעל הספד, ס'איז דא מענטשן, ס'איז דא רבנים וואס זיי גייען ארום ביי הספדים פאר געלט, מען געבט אים א טשעק און ער מאכט א שיינעם הספד. דנחית קמיה דרב נחמן איז אמאל געווען ביי א לוויה און די הייליגער רב נחמן איז אויך דארט געווען, און דער הספד דער ספדן האט זיך אנגעפאנגען קרעכצן דארט, מורי ורבותי, האי צנוע באורחותיו הוה, געווען אזא איידעלע איד. רופט זיך אן ר' נחמן ביי די לוויה, את עיילת בהדיה לבית כסא, דו ביסט אמאל געווען מיט אים צוזאמען אין בית כסא צו וויסן צו ער איז א ערליכע איד א איידעלע איד וידעת אי צנוע אי לא, צו ער איז געווען א איידעלע מענטש צו נישט, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אין קורין צנוע, מען רופט נישט אן א מענטש אז א איידעלע מענטש, אלא למי שצנוע בבית הכסא, ווער ס'פירט זיך אויף איידל אין בית כסא, ער רעדט נישט אין בית כסא, ער מאכט נישט קיין ביזנעס אין בית כסא, מאכט נישט קיין ביזנעס אין בית כסא, ס'איז א עקלדיגע זאך, אוודאי וועסטו נישט האבן קיין הצלחה. בית כסא, זיץ אין בית כסא, ענדיג ארויסגיין און גיי אינדרויסן, אינדרויסן מאכן דיין ביזנעס. איז א אינטערעסאנטע זאך, אבער למעשה וואס איז ר' נחמן אנגעגאנגען אז, וואס גייט זיך אן אז מען זאגט ביי א הספד אז ער איז געווען א איידעלע איד, און די משפחה וועט הנאה האבן, ור' נחמן מאי נפקא ליה מיניה, וואס גייט אים אן אז מען האט געזאגט א צנוע משום דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא, כשם שנפרעין מן המתים, פונקט ווי מען שמייסט אריין די מתים ווען מען לויבט אים אויס מיט זאכן וואס איז נישט אמת, כך נפרעין מן הספדנין, אזוי אויך באקומען דער בעל ההספד כאפט אויך, ער האט אויך באקומען א עונש, און אויך מן העונין אחריהם, די אלע מענטשן וואס שטייען דארט און זענען מודה, פששש, טאקע טאקע, די אלע מענטשן וועלן אויך באקומען א שטראף, במילא זעט מען פון דא מען דארף זיך אויפפירן איידל אין בית כסא, אין ברסלב איז די מנהג אז מען מאכט נישט קיין הספדים, און דו וועסט געדענקען שי, וועסט נישט מאכן קיין קיין הספד פאר די ראש ישיבה, און ווי נישט ווי איז די ראש ישיבה דארט, נישט דא קיין הספדים אין ברסלב, מען נעמט די ארון און מען לייגט עס אריין אין דער ערד, און מען זאגט אריין אין די אויער, אין ברסלב פירט מען זיך אז מען זאגט אריין אין די אויער, אהובי ידידי דו ביסט טויט, ביסט טויט. ווייל דער מענטש מיינט עולם התוהו, ביסט טויט! און גיי צום הייליגן רעבן. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר זען צניעות ביינאכט, ביינאכט, שמעון ווען מען גייט ביינאכט אין בית כסא דארף מען זיך אויך אויפפירן איידל? אדער ניין, נישט היינטיגע צייטן ווען עס איז דא לעקטער. עס איז סייווי טונקל. תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט, איזה צנוע, ווער איז אן איידעלער מענטש? זה הנפנה בלילה במקום שנפנה ביום. ווער ס'גייט ביינאכט אויפן זעלבן פלאץ אין בית כסא ווי ער גייט בייטאג, בייטאג באהאלט ער זיך, יא? בייטאג גייט ער זיך אין בעק אין בעק אין בעק, און ביינאכט גייט ער אויך אהין, פרעגט די גמרא איני, ס'איז נישט אמת, מ'דארף נישט גיין ביינאכט אזוי ווייט ווי בייטאג, ווייל והאמר רב יהודה אמר רב לעולם ינהיג אדם את עצמו שחרית, א מענטש זאל גיין אין בית כסא צופרי פאר ס'ווערט לעכטיג וערבית, און נאכדעם וואס ס'ווערט טונקל כדי שלא יהא צריך להתרחק, אז זאלסט נישט דארפן גיין בייטאג צו ווייט, אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין בית כסא'ס. די בית כסא איז געווען אינדרויסן פון שטעטל, איז ממילא שטיי אויף פאר ס'ווערט טאג, עסטו נאך קענען גיין אין בית כסא דארט כ'ווייס נישט נעבן דיין הויז, זאלסט נישט דארפן גיין צו ווייט, נו וואס זאגסטו אז מ'דארף גיין ביינאכט די זעלבע פלאץ ווי בייטאג, ותו, און נאך איז שווער, רבא די הייליגע רבא ביממא הוה אזיל עד מיל. בייטאג איז ער געגאנגען אכצען מינוט ארויס פון שטאט צו קענען גיין אין בית כסא, ובליליא אמר ליה לשמעיה, ביינאכט האט ער געזאגט פאר זיין שמש פאר זיין הויז בחור פני לי דוכתא ברחובה דמתא געב א גיי א קוק עפעס א ליידיגע געסל דא ווי מענטשן דרייען זיך נישט, איך וויל ארויס גיין אין בית כסא, זעט מען פון דא אז ביינאכט דארף מען נישט גיין אויפן זעלבן פלאץ ווי בייטאג, און נאך איז שווער וכן אמר ליה רבי זירא לשמעיה חזי געב א קוק צו איינער איינער איז אין בעק פון בית מדרש מאן דאיכא אחורי בית חבריה איינער וואס איז בעק פון בית מדרש דבעינא למיפני איך דארף אין בית כסא, ענטפערט די גמרא האסט נישט פארשטאנען וואס איך האב געזאגט, לא תימא במקום אז מען דארף גיין ביינאכט במקום אויפן פלאץ, אלא אימא כדרך שנפנה ביום, איזה צנוע זה הנפנה בלילה כמו מי שנפנה ביום, אזוי ווי ווער ס'גייט ארויס בייטאג. רב אשי אמר אנדערע תירוץ ניין אפילו תימא במקום, ס'איז נישט קיין קשיא. לא נצרכא, וויל מען דיר לאזן הערן, אלא לקרן זווית, די ברייתא וויל דיר לאזן הערן אז אפילו ביינאכט דארפסטו אויך גיין אין א אין א אין א קרן זווית. יא? ס'איז דא צוויי נקודות, ס'איז דא די ווייטקייט אוועק גיין, און נאכדעם איז דא די פרייוועטקייט, די פריוואטקייט, מרדכי. סאו דארפסט נישט גיין ביינאכט א מיל ווייט ארויס פון שטאט, אבער דארפסט, דו קענסט זיך נישט אראפזעצן אינמיטן די גאס אפילו ס'איז טונקל, דארפסט גיין אין א ווינקעלע. גייט די גמרא זאגן גופא וואס האט מען געלערנט אמר רב יהודה אמר רב לעולם ינהיג אדם מצד שחרית, א מענטש זאל זיך צוגעוויינען ארויסצוגיין צום פרי פאר ס'ווערט לעכטיג, וערבית נאכדעם וואס ס'איז טונקל, כדי שלא יהא צריך להתרחק, ער זאל נישט דארפן בייטאג גיין צו ווייט. תניא נמי הכי האט מען אויך געלערנט אין דער ברייתא בן עזאי אומר השכם, שטיי אויף פארטאגס וצא און גיי ארויס, הערב, ווארט זאל ווערן טונקל וצא, כדי שלא תתרחק, כדי זאלסט נישט דארפן זיך דארפן דערווייטערן. די ברסלב'ער לערנען עס אזוי ארויס. און בן עזאי אומר השכם, שטיי אויף פארטאגס וצא גיי אביסל ארויס התבודדות, הערב ביינאכט גיי אביסל וצא התבודדות כדי שלא תתרחק, זאלסט דיך נישט דערווייטערן פונעם אייבערשטן. אזוי א מענטש זאל זיך צוגעוויינען צופרי און ביינאכט אלץ שמועסן מיטן אייבערשטן. און ווען מען זעצט זיך אראפ און מען וויל ארויסגיין אין בית כסא, ממשמש, לאמיר זאגן אסאך מאל איז פארמאכט די לאך פון ווי מען גייט ארויס גרויס אין בית כסא און ס'גייט נישט ארויס, וויל ער זיך אריינלייגן, וויל ער זיך אריינלייגן עפעס א. נו? א וואס? סופאזיטארי? ס'דא אזא וועג וויאזוי מ'קען, אבער דאס טו ממשמש ושב, ואל תשב ותמשמש. טו עס נישט נאכדעם וואס דו זיצט. דאס איז וועגן כשפים, ווייל שכל היושב וממשמש איז אפילו עושין כשפים באספמיא, אפילו אין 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 אספמיא מאכט מען כישוף, באים עליו קען עס שעדיגן פאר אים. און וואס זאל א מענטש טון אז ער האט פארגעסן, ער האט זיך יא אראפגעזעצט און ער האט זיך ממשמש געווען כדי עס זאל קענען ארויסגיין, און האט מורא פון כישוף, והוא אינשי ויתיב, ואחר כך מיש, פארקערט, אויב איז ער געשטאנען, אויב האט ער זיך אראפגעזעצט און ממשמש געווען, וואס זאל ער טון? איז מאי תקנתיה, כי קאי, ווען ער וועט זיך אויפשטעלן לימא הכי זאל ער זאגן, לא לי לא לי, עטס עטס קענטס מיר גארנישט טון, עטס קענטס מיר גארנישט טון, לא תחום, סיי די כישוף וואס הייסט תחום ולא תחתום. לא הני ולא מהני, נישט פון די און נישט אביסל פון זיי. לא חרשיה דחרשי, נישט קיין כישוף פון מכשפי מענער, ולא חרשיה דחרשתא, און נישט קיין כישוף פון כישוף מאכערטעס. דף ס"ב, עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא תניא אונז האבן געלערנט א ברייתא, בן עזאי אומר, בן עזאי זאגט על כל משכב שכב, קענסט זיצן אויף יעדע סארט, יעדע סארט בענקל קענסטו זיצן. חוץ מן הקרקע, זיץ נישט אויף דער ערד, ווייל די ערד איז קאלט און קען אנדערש פארקילט ווערן. על כל מושב שב, יעדע בענקל, יעדע פלאץ קענסטו זיצן. חוץ מן הקורה, זאגט רש"י, רש"י גייט אויף ביידע זייטן, שמא תיפול. ווי קומט אריין די גמרא פון עצות? האבן מיר געהאט פריער בן עזאי געגעבן עצות אין בית כסא, אמר שמואל, נאך א עצה, מ'האט אסאך עצות פון אמוראים. שינה בעמוד השחר, שלאפן אינדערפרי מועילה לגוף, העלפט פארן גוף כאיסטמא לפרזלא. אזוי ווי א א זאגט רש"י כאיסטמא לפרזלא שמועיל לברזל. כאיסטמא לפ כך מועיל לגוף יציאה להיפנות. שלאפן, שלאפן ביי עמוד השחר פאר ס'ווערט טאג, איז גוט פאר די מענטש זאל קענען ארויסגיין, יציאה בעמוד השחר, און ווען די מענטש גייט ארויס אינדערפרי, איז כאיסטמא לפרזלא. נאכאמאל. שלאפן צופרי, כ'הער נישט. איז שטארק פאר די מענטש, די מענטש זאל קענען ארויסגיין, זאגט רש"י, יא? שלאפן, פארוואס איז גוט צו שלאפן? וואס איז די ערשטע רש"י? כאיסטמא לפרזלא. אה. בר קפרא הוה מזבין מילי בדינרי, בר קפרא פלעגט פארקויפן שיינע חכמה'לעך פאר א דינר, האט אים געגעבן א דינר האט ער האט ער געזאגט א שיינע א שיינע הנהגה, הלכות דרך ארץ, פאר לערנען תורה טאר מען נישט טשארדזשן קיין געלט, אבער פאר פאר חכמות האט ער אזוי געזאגט, עד דצחית שתה, ווען דו ביסט דארשטעריג, עד דקנפת אכול, אז דו ביסט הונגעריג. עס, ווייל אז דו'סט ווארטן, זאגט רש"י שאם תשהה תעבור ממך תאוות המאכל, וועסטו שוין נישט האבן קיין אפעטיט, דער רבי זאגט אין ספר המידות אין אכילה, זאגט דער רבי, היי כשאוכל קצת, ליבו נמשך יותר אחר אכילה, ווען א מענטש עסט אביסל, וויל ער נאך עסן, ממי שלא אכל כלל ונתייאש מלאכול, ווען איינער וואס עסט נישט, ווערט אינגאנצן, ווערט אינגאנצן, גייט אוועק פון אים די עסן, עד דצחית אז דו ביסט דארשטעריג שתה טרינק. עד דרתחא קדרך, ווען דיין טאפ איז נאך הייס, ס'טייטש דו דארפסט ארויסגיין אין בית כסא זאגט רש"י, ס'איז א משל, אז דו דארפסט שטארק אין בית כסא, שפוך, האלט דיך נישט איין, זע ארויסצוגיין, גיס עס אויס. קרנא קריא ברומי אז דו הערסט די גלעקל גליקט, מען גלאקט מיטן גלעקל אין רוים, אז א סימן אז אז אם תשמע, זאגט רש"י, אם תשמע קול קרן ברומי, איז א סימן למבקשי תאנים לקנות ולהוליך למקום אחר, איז א סימן אז דא מענטשן וואס ווילן קויפן תאנים, בר מזבין תאני, תאני דאבוך זבין. דער קינד וואס איז אין הויז אם אין אביך בבית, און דיין טאטע פארקויפט פייגן, הזהר אתה בנו למכור תאנים בעוד שיש תובעים. ווילאנג מענטשן ווילן דיך, און ווילאנג מענטשן דארפן דיך, זאלסטו לויפן צו זיי, שפעטער איז שוין נישטא פאר וועם צו גיין. אמר ליה אביי לרבנן כי עליתו בשבילא דמחוזא למיפק בי בחקלא, ווען עטס גייטס ארויס אין אין שטאט אין פעלד, לא תחזו לא להך גיסא ולא להך גיסא, קוקטס נישט אין די זייטן פון די פעלד, ווייל דילמא יתבי נשי, קען זיין פרויען זיצן דארט און זיי גייען אין בית כסא ולאו אורח ארעא לאיסתכולי בהו, און ס'איז נישט קיין דרך ארץ צו קוקן. פארציילט די גמרא נאך הלכות מעשיות פון צניעות אין בית כסא, רב ספרא על לבית כסא, אתא רבי אבא נחר ליה אבבא, ער האט געקלאפט אויפן טיר, ער האט געוואלט וויסן צו איינער איז דארט, ווייל ס'איז נישט קיין צניעות אריינצוגיין אין בית כסא צוויי מענטשן, פארוואס זיצט ער דארט אזוי ווי איך ווייס נישט וואס ווי א יוון אין די סוכה, נעם א גמרא דו ביסט דא, אזא מין זאך דאס? באלד וועסטו לויפן מאכן געלט, געלט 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 געלט, וועסטו גארנישט בלייבן פון דעם, מ'גייט דאך אוועק פון דער וועלט, נעם א דף גמרא, וואס איז מיט דיר? זיצט אזוי, חלומסט אריין, נעם א גמרא נו. רב ספרא על לבית כסא, רב ספרא איז אריין אין בית כסא, געקומען רבי אבא געקלאפט אויפן טיר, איינער איז דא? אמר ליה האט רב ספרא זיך אנגערופן, קום אריין, ליעול מר, קום אריין, ברוכים הבאים, וועלקאם. ער נישט אריין. בתר דנפק ווען רב ספרא איז ארויסגעקומען, אמר ליה, רופט זיך אן רבי אבא אזוי ווי בדרך, אזוי ווי מוסר, עד השתא לא עיילת לשעיר. דו ביסט נאכנישט ארויפגעגאנגען אין שעיר. וגמרת לך מילי דשעיר, און דו און דו פירסט דיך שוין אויף אזוי ווי זיי, ווי די שדים, דו ביסט נישט צניעות'דיג, דו זאגסט מיר קום אריין אין בית כסא, מ'טאר דיך נישט אריין, לאו הכי תנן, צו דען האבן מיר נישט געלערנט א משנה אין מסכת תמיד, אז די כהנים, אויב א כהן איז געווארן א בעל קרי אינמיטן די נאכט, און ער שלאפט אויבן אין בית המוקד, דארט איז געווען א מסיבה, מסיבה מיינט אזא ספיירל סטעפ, אזעלכע רינדעכיגע סטעפס אראפצוגיין אונטן אין בעיסמענט, און דארט איז געווען א טאנעל ביז א מקווה, און דארט איז געווען א בית כסא, און מדורה היתה שם, עס איז געווען א פייער ער זאל קענען זיך אנווארעמען, ובית הכסא של כבוד, עס איז געווען א שטיבל א בית כסא של כבוד, פארוואס רופט מען עס של כבוד, וזה היה כבודו, וואס איז די כבוד? אז מצאו נעול ווען א כהן האט געזען אז די טיר איז פארמאכט, בידוע שיש שם אדם האט ער געוואוסט אז א מענטש איז דארט, און ער גייט נישט אריין, מצאו פתוח, ער האט געטראפן די בית כסא אפן, בידוע שאין שם אדם, וואס דארף מען זאגן, צוגעמאכט אפן, וואס גייט דיך אן, אויב מען מעג אריינגיין אין בית כסא צוויי מענטשן, דו גיי אריין, אלמא זעה איך לאו אורח ארעא הוא, ס'איז נישט קיין דרך ארץ אריינצוגיין אין בית כסא, נו וואס זאגסטו מיר קום אריין? ענטפערט די גמרא, רב ספרא האט אים געמוזט זאגן קום אריין, ווייל רב ספרא האט מורא געהאט אז ער איז אין א סכנה, אויב א מענטש דארף אזוי שטארק ארויסגיין אין בית כסא, דעמאלטס איז עפעס אנדערש, סתם אזוי אז ער קען זיך נאך צוריק האלטן און עס איז נאכנישט געפערליך, דעמאלטס איז טאקע צניעות, אבער א מענטש ממש ער שפירט שוין ווי ס'קומט שוין, און ער דארף עס צוריק שלעפן, זיך צוריק האלטן, דאס איז א מורא'דיגע סכנה פאר די מענטש, וועגן דעם האט ער געזאגט, קום אריין, זאל דיר שוין אפמאכן, והוא סבור מסוכן הוא, דתניא רבן שמעון בן גמליאל אומר, עמוד החוזר, אויב א מענטש האט צואה, און ער דארף ארויסגיין, און ער שלעפט עס ממש צוריק מיט די כוחות, ברענגט ער אויף אזא מחלה, מביא את האדם לידי הדריקון, ער ווערט קראנק מיט אזא מין מחלה, די בויך ווערט אים אויפגעבלאזן. סילון החוזר, אויב א מענטש דארף ארויסגיין קטנים, קליין, און ממש ער ציט עס צוריק מיט די כח ווייל ער וויל עס נישט. האט נישט וואו עס ארויסצוגיין, מביא את האדם לידי ירקון טוט אים די פנים ווערן גרין און געל, ער ווערט מורא'דיג קראנק פון דעם, טאר זיך נישט איינהאלטן, ס'איז א סכנה זיך איינצוהאלטן בית הכסא, און מלמדים דארפן דאס וויסן, ס'איז נישט קיין שפיל, אז א קינד דארף אין בית הכסא, לאז אים גיין אין בית הכסא, נישט זאגן מען מאכט זיך, לאז זיך מאכן, וואס גייט דיך אן? ס'דא מלמדים פלעין נישט, כ'וויל נישט זאגן וואס, מ'קען נישט גיין אין בית הכסא, וואס הייסט מ'קען נישט גיין אין בית הכסא? אפשר דארף ער ארויסגיין, און אפשר וויל ער זיך אויסלופטערן, לאז זיך אויסלופטערן, וואס איז געשען? פארציילט די גמרא רבי אלעזר על לבית הכסא, אתא ההוא פרסאה איז געקומען א פרסי דחקיה, ער האט אים ארויסגעשטופט פון בית הכסא, האט אים ארויסגעשלעפט, שוין, וואס זאל ער טון? ער איז געווארן פארשעמט. קם רבי אלעזר ונפק, ער האט זיך אויפגעשטעלט און ארויסגעגאנגען. אתא דרוקנא איז געקומען א שלאנג, בשעת דער פרסי איז געזיצן אין בית הכסא, האט אים געגעבן א בייס פון הינטן, שמטיה לכרכשתא האט אים ארויסגעשלעפט דעם גאנצן קישקע, און ער איז געשטארבן. און ווען רבי אלעזר האט עס געזען, קרא עליה רבי אלעזר, ואתן אדם תחתיך, איך וועל לייגן א מענטש אנשטאטס דיר, דאס הייסט אן אדם, אל תקרי אדם אלא אדום, ואתן אדום תחתיך, דער אייבערשטער האט אים געראטעוועט, מ'זעט פון דעם א מורא'דיגע זאך, אמאל א מענטש ווערט אזוי צובראכן, מ'האט אים ארויסגעשלעפט, אים ארויסגעווארפן פון א דזשאב, מ'האט אים אוועקגעשיקט, א צווייטער וועט כאפן דעם ביס, מ'האט זיך געוואלט פשוט ראטעווען. יעצט קומט זייער א שיינע גמרא, זייער א שיינע גמרא וועגן צניעות און בית הכסא, און אסאך אסאך שיינע ענינים. דוד המלך איז געווען א איידעם ביי שאול המלך, און שמואל הנביא האט אויפגענומען דוד המלך שטילערהייט פאר קעניג, און שאול איז אים נאכגעלאפן האט אים נאר געוואלט הרג'נען. דוד איז געווען באהאלטן אין א הייל מיט זיינע מענטשן, יעצט קענסט די מעשה? און אינמיטן זעהן זיי, ווען מ'איז אין א הייל איז אינעווענדיג טונקל, און אינדרויסן איז לעכטיג, דער אינעווענדיגסטער מענטש קען זען וואס טוט זיך אינדרויסן, דער אינדרויסנדיגסטער מענטש קען נישט זען. דוד המלך מיט זיינע מענטשן זיצן שטילערהייט און זיי זעען ווי שאול קומט אריין, ער האט געדארפט אין בית הכסא, איז ער אריינגעקומען בצניעות אליינס, נישט מיט נאך איינעם, און די מענטשן זאגן שטילערהייט פאר דוד, לאמיר אים הרג'נען! דוד האט אים נישט געהארגעט. שפעטער ווען שאול איז ארויפגעגאנגען שוין געווען אויף א נעקסטע בארג, ווען איז ער ארויפגעגאנגען און געשריגן מיט אזעלכע גרויסע הארנס, און געוויזן פאר שאול, ער האט אים אפגעשניטן די קלייד, ער האט אים אפגעשניטן די עק פון די קלייד ווייל ער האט אים געוואלט ווייזן אז אז ער האט אים געקענט הרג'נען, און ער האט אים געוויזן פון דערווייטנס, זעסט די שטיקל קלייד, איך האב דיך געקענט הרג'נען, פארוואס ווילסטו מיך הרג'נען? שטייט אז מיר דרש'נען די גאנצע פסוק ווייל עס קומט אריין וועגן צניעות אין בית הכסא. שטייט ווייטער, דוד איז ארויסגעגאנגען פון די באהעלטעניש און האט געשריגן צו שאול, ואמר להרגך, ואמר להרגך, ער האט געזאגט, דיך צו הרג'נען, ותחס עליך, כ'האב רחמנות געהאט אויף דיר. פארוואס האט ער געזאגט ואמר? פרעגט די גמרא, פארוואס האט ער געזאגט ואמר? ואמרתי מיבעי ליה, אזוי ווי ואמרתי להרגך, קוק שאול, קוק טייערע טאטע. מ'לערנט ארויס פון דארט אז מ'דארף רופן א שווער טאטע, ווייל דוד האט גערופן שאול אבי אבי. טאטע! ואמרתי להרגך, כ'האב דיך געקענט ה. וואס איז די ואמר? אויך ותחס. וואס איז די ותחס? וחסתי מיבעי ליה. אמר רבי אלעזר אמר לו דוד לשאול, מן התורה בן הריגה אתה, מן התורה מעג איך דיך הרג'נען. ואמר, נישט נישט ואמרתי, ואמר די תורה זאגט להרגך איך מעג דיך הרג'נען. ווייל די הלכה איז שהרי רודף אתה, דו ווילסט מיך הרג'נען, והתורה אמרה די תורה זאגט ביי די פרשה פון משפטים אם במחתרת ימצא הגנב, אויב דו טרעפסט דיך מיט א איינער גראבט דיר א גריב, איז ער דאך גרייט דיך צו הרג'נען, שטייט בא להרגך השכם להרגו. הבא להרגך השכם להרגו. און פון צדיקים שטייט שייע, דער סמך מם איז דאך א בא להרגך, השכם, שטיי אויף צופרי, השכם להרגו, אמאל געהערט דעם פשט? הבא להרגו, דער סמך מם וויל דיך מיר הרג'נען, השכם, שטיי אויף צופרי, אין תיקוני זוהר זאגט ער, הבא להרגו, השכם בצלותיה להרגיה, תיקוני זוהר אפאר מאל, השכם בצלותיה להרגיה. וויאזוי הרג'עט מען דעם יצר הרע? מיט צלותיה, מיט דאווענען. איז בא לה איז אלא צניעות שהיתה בך היא חסה עליך. סאו דו פארשטייסט די פסוק? נאכאמאל, ואמר די תורה זאגט להרגך, ותחס עליך, ותחס, דו האסט דיך אליינס רחמנות, נישט איך, וחסתי, דיין צניעות האט דיך געראטעוועט. וואס איז געווען די צניעות? ומאי, דכתיב שטייט ויבא אל גדרת הצאן, שאול איז אריינגעגאנגען אין א פלאץ ווי מען פאשעט שעפעלעך אין א שטאל, אל הדרך אויפן וועג, ושם מערה דארט איז געווען א הייל, ויבא שאול לסוך את רגליו, שאול האט געוואלט גיין אין בית הכסא, אזוי רופט מען עס אן. ער האט געוואלט זיך אנגיסן די פיס, טייטש ער האט געוואלט ארויסגיין אין בית הכסא. תנא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, דער גדרות צאן שטייט, שטייט דאך בלשון רבים, גדרות הצאן, גדר לפנים מן הגדר. שאול איז נישט פלעין אריינגעגאנגען אין א שטיבעלע, ער איז אריינגעגאנגען אין איין גדר, און נאכדעם נאך א גדר, און ומערה לפנים ממערה. און וויבאלד שאול האט זיך אזוי באהאלטן בשעת'ן ארויסגיין אין בית הכסא, מיט אזא צניעות, אין דעם זכות איז ער געראטעוועט געווארן. שטייט להסיך את רגליו, וואס אמר רבי אלעזר, מלמד שסיכך עצמו כסוכה, ער האט זיך ארומגעדעקט מיט זיינע קליידער אזוי ווי א סוכה'לע איז צוגעדעקט מיט סכך. נישט געטראכט איך בין סיי ווי סיי אין א פרייוועט שטוב קען איך מיך אראפציען אינגאנצן און אויפדעקן, ער איז געזעצן מיט זיינע קליידער ארומגעדעקט. שטייט ווייטער ויקם, אז מ'רעדט שוין פון די, אונז זעמיר שוין פערטיג. אונז האבן געוואלט רעדן וועגן צניעות, אבער ויקם דוד ויכרת את כנף המעיל, דוד המלך איז געגאנגען שטילערהייט, ער האט אראפגעשניטן שאול המלך'ס עק פון די קלייד, און אשר לשאול בלוט, ער איז געגאנגען ער האט אפגעשניטן שטילערהייט שאול בלוט, בלוט מיינט בחשאי, שטילערהייט, אמר רבי יוסי ברבי חנינא, כל המבזה בגדים, ווער ס'איז מבזה בגדים. ער איז דאך געגאנגען ער האט אפגעשניטן א קלייד, לסוף אינו נהנה ממנו, אזוי ווי דער רבי זאגט אין ספר המידות בגדים, דער רבי זאגט אין ספר המידות בגדים אות י"א, כל המבזה בגדים לסוף אינו נהנה מהם, דארף אכטונג געבן אויף קליידער, האט מען נאכדעם הנאה פון קליידער אז נישט, דארף אכטונג געבן אויף קליידער, דער רבי איז געווען זייער זייער. ברסלב'ער האבן זייער אכטונג געגעבן צו זיין אנגעטון זויבער און נישט גיין אנגעטון צוריסן, איז דא אינגעלייט קומען אין בית מדרש מיט צוריסענע בעקיטשעס, אז דיין ווייב איז נישט קיין באלבאסטע, זיי דו א באלבאס, אז דיין ווייב קען נישט צונייען א בעקיטשע א ריס, מ'טאר נישט ארום גיין מיט א צוריסענע בעקיטשע, צוריסענע קנעפלעך, אז דאס איז מבזה בגדים צום סוף, ווי זעהסטו שנאמר והמלך דוד זקן בא בימים, דוד המלך איז געווארן עלטער, ויכסהו בבגדים מ'האט אים צוגעדעקט מיט קליידער ולא יחם לו, ס'האט אים נישט אנגעווארעמט. פארוואס וויבאלד ער האט אפגעשניטן א קלייד און ער האט נישט שוין די מפרשים זאגן שוין אז ס'גייט ארויף ער האט אפגעשניטן די עק פון א קלייד האט ער עס גע'פסל'ט פון ציצית קען ער אפשניידן אינמיטן אז מ'רעדט שוין פון די פרשה איז דא זייער א שיינע גמרא דא און דוד המלך שרייט צו שאול המלך אויב דער אייבערשטער האט דיך אנגעהעצט אויף מיר נעם איך עס אן ווי א מתנה. אבער אז נישט בין איך דיר נישט מוחל. אם השם הסיתך בי, אויב דער אייבערשטער האט דיך אנגעהעצט אויף מיר, ירח מנחה, זאל ער אננעמען מיין תפילה וואס איז צוגעגליכן צו א מנחה. אמר רבי אלעזר, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר דוד, דו רופסט מיך אן מסית? אזוי רעדט מען אויפן אייבערשטן? אויב דער אייבערשטער האט דיך אנגעהעצט, דער אייבערשטער העצט אן, און באלד וועסטו הערן אינגעלייט, דער אייבערשטער שלאגט מיך, און דער אייבערשטער, איך ווייס נישט וואס דער אייבערשטער וויל פון מיר, און איך האב געזאגט פאר דער אייבערשטער, דו וועסט באצאלן פאר דעם, פארן זאגן פארן אייבערשטער וועסטו באצאלן א פרייז. האסט אמאל געהערט די שפראך ביי מענטשן? לעצטנס הערט מען זייער אסאך פון אינגעלייט, דער אייבערשטער, אייבערשטער שלאגסט מיך, איך ווייס נישט, דער אייבערשטער איז נישט. מ'דארף זייער אכטונג געבן, דער רבי האט געזאגט מ'דארף רעדן צו די אייבערשטער אזוי ווי מ'רעדט זיך אויס צו א חבר, אבער דער אייבערשטער איז נישט דיין חבר, דער אייבערשטער איז נישט דיין חבר, דער אייבערשטער איז נישט דיין חבר, אזוי ווי א קינד צו א טאטע, א טאטע איז נישט קיין חבר, א טאטע דארף מען, דו קענסט רעדן צו מיך, דו קענסט שמועסן מיט מיר, דו קענסט מיך אלעס בעטן, אבער איך בין נישט דיין חבר, אם השם הסיתך בי, מסית קרית לי, דו רופסט מיך אן, אויב דער אייבערשטער האט דיך אנגעהעצט, דער אייבערשטער העצט אן? אויב דער אייבערשטער האט דיך געשיקט, אויב עס איז א גזירה פונעם אייבערשטן, אקעי, הרי אני מכשילך בדבר שאפילו תינוקות של בית רבן יודעין אותו, איך גיי דיך מאכן פארגעסן א זאך אפילו וואס קינדער אין חדר ווייסן, לאמיך פרעגן די קינדער פון חדר, מען מעג ציילן מענטשן? ניין? דכתיב כי תשא את ראש בני ישראל לפקודיהם, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו שלמה, אויב עס וועט דיך אויסקומען צו ציילן די אידן, וויאזוי זאל מען ציילן? מיט שקלים ונתנו איש כופר נפשו, און וואס שטייט ווייטער ולא יהיה בהם נגף, זאל נישט זיין קיין מגיפה, אויב מען ציילט איינס צוויי דריי פיר, ווערט א מגיפה, מיד גלייך נאכדעם האט דער אייבערשטער געגעבן רשות פאר די שטן ער זאל גיין צו רעדן דוד ויעמוד שטן על ישראל, און דוד המלך האט אריין אין קאפ א זאך מען דארף ציילן אידן, יואב האט זיך געבעטן ביי דוד, דוד! מען טאר נישט ציילן, גיי צייל די אידן. ויתד דוד בהם לאמר לך מנה את ישראל וכיוון דמנינהו לא שקיל מינייהו כופר, ער האט נישט גענומען פון זיי קיין כופר און עס איז געקומען גלייך א מגיפה וכתיב ויתן ה' דבר בישראל מהבוקר, די דבר איז אנגעגאנגען פון צופרי ועד עת מואב, זעה איך פון דא, זעה איך פון דא אז וואס? כ'הער נישט? ער האט פארגעסן א זאך אפילו וואס קינדער ווייסן. און אזוי גייט די גמרא, מען פארט מענין לענין, מאי עת מועד, אמר שמואל, סבא חתניה דרבי חנינא משמיה דרבי חנינא, די שווער פון רבי חנינא משמיה דרבי חנינא משעת שחיטת התמיד עד שעת זריקתו. די גאנצע מגיפה איז געווען אינגאנצן פון בשעת מען האט גע'שחט'ן דעם תמיד, ביז מען האט געשפריצט די בלוט אויפן תמיד. די פאר מינוט. רבי יוחנן אמר עד חצות, ממש ביז חצות, ווייל ביז חצות איז כשר עד עת מועד, ביז ס'איז כשר צו ברענגען דעם קרבן תמיד. שטייט ווייטער ויאמר למלאך המשחית בעם רב אתה הרף ידך, דער אייבערשטער זאגט פארן מלאך סטאפ. אמר רבי אלעזר, שטייט פאר דעם, א פסוק שטייט פאר דעם, וימת שבעים אלף איש, זיבעציג טויזנט מענטשן זענען געשטארבן, איז פארוואס דארף שטיין נאכדעם המשחית בעם רב, אמר לו הקדוש ברוך הוא למלאך, תן לי רב שבהם, ברענג מיר א חשוב'ע מענטש, שיש בו ליפרע מהם כמה חובות, וואס איך קען פון זיי נעמען אסאך חובות, ווייל די הייליגע חזל זאגן אין מסכת מועד קטן, מיתת צדיקים איז מכפר אויף די עבירות פונעם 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 דור, ברענג מיר א גרויסע מענטש, באותה שעה מת אבישי בן צרויה ששקול כרובו של סנהדרין, ער האט אים גענומען, ויאמר למלאך המשחית בעם רב, סטאפ. אבער ער האט שוין גענומען דעם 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 צדיק וואס איז געווען אזוי ווי די סנהדרין. עס שטייט ווייטער וכהשחית ראה השם, און ווען דער מלאך איז געגאנגען פארדארבן און געהארגעט די אידן, האט דער אייבערשטער געזען וינחם, דער אייבערשטער האט זיך געטרייסט, מה ראה, וואס האט געמאכט, וואס האט דער אייבערשטער געזען עס האט געמאכט אז דער אייבערשטער זאל זיך זאל זיך טרייסטן און סטאפן די מגיפה, אמר רב ראה יעקב אבינו דכתיב, ויאמר יעקב כאשר רעם, זע איך פון דא, דארט שטייט רעם און דא שטייט ראה, דער אייבערשטער האט זיך דערמאנט פון די זכות אבות פון יעקב אבינו, אין דעם זכות האט זיך געענדיגט די מגיפה. שמואל אמר א אנדערע תירוץ, אפרו של יצחק ראה, דער אייבערשטער האט געזען יצחק ליגן ביי די עקידה, שנאמר אלקים יראה לו השה, אז דער אייבערשטער זאל זען, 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 דאס איז דער ויהי כאשר רעם, דער אייבערשטער כהשחית ראה השם וינחם. זעט מען פון דעם אז דאס אונז לעבן מיר נאר בזכות אבות, נאר די זכות פון די צדיקים. רבי יצחק נפחא אמר כסף כיפורים ראה, דער אייבערשטער האט געזען די געלט וואס די אידן האבן געגעבן אין מדבר, שנאמר ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל, אפילו ס'שטייט טאקע נישט דא די ווארט ראה, אבער ס'שטייט לזכרון לכפר, און די זעלבע דאס איז געמאכט די אייבערשטער. א פערדע, רבי יוחנן אמר בית המקדש ראה, דכתיב בהר השם יראה. מורא'דיגע גמרא, זעט מען פון דעם ווי אזוי מ'דארף זיך אויפפירן מיט צניעות, און זעט מען פון דעם אז מ'דארף אכטונג געבן ווי אזוי מ'רעדט. ופליגי בה רבי יעקב בר אידי ורבי שמואל בר נחמני, חד אמר, איינער זאגט טאקע כסף הכיפורים ראה, וחד אמר בית המקדש ראה. ומסתברא פירט די גמרא אויס, ס'איז שכל'דיג צו זאגן כמאן דאמר בית המקדש ראה, שנאמר, אשר יאמר היום בהר השם יראה. וואס טייטש אשר יראה היום? היום מיינט מיט אלע צייטן און אלע דורות וועט מען זאגן, בהר השם יראה, אז דאס, דער אייבערשטער זען עקידת יצחק אין דעם זכות וועט דער אייבערשטער ראטעווען די אידן. אקעי. מ'הייבט אן א פרישע גמרא. ס'איז געשטאנען אין די משנה צוריק אז מ'דארף אכטונג געבן די מצוה פון מורא מקדש. טאר נישט אריינגיין אין בית המקדש מיט א מיט א טאשקע, מיט א בריעף קעיס, מיט א שטעקן, מיט א וואנדער שטעקן, און שפייען און מאכן א שארטקאט. לא יכנס אדם להר הבית במקלו וכו', איינע פון די זאכן וואס שטייט אין משנה ולא יעשנו קפנדריא. מאי קפנדריא? וואס מיינט קפנדריא? תלי, וואס מיינט קפנדריא? אמר רבא קפנדריא כשמה, אזוי ווי מ'רופט עס. שארטקאט, א קורצע וועג. קוק, דא האסטו די הר הבית. דו וואקסט יעצט דא, דו וואוינסט דא. אנשטאט ארומצוגיין טראכסטו, הר הבית האט געהאט אלע זייטן טירן, איך גיי אריין פון דא, איך וועל נאר ארומוואקן די בית המקדש די עזרה, נא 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 נא, די הר הבית קענסטו נישט נוצן פאר א קפנדריא. רב חנא בר אדא משמיה דרב סמא בריה דרב מרי אמר, וואס איז די ווארט קפנדריא? כמאן דאמר איניש, ס'איז א ווארט פון א טרייקן. אדמקיפנא, אנשטאטס ארומצוגיין די גאנצע בלאק, אהדרי, אנשטאטס ארומצוגיין די אלע דירות, עייל בהא וועל איך אריינגיין אין דעם. ס'איז ס'איז נו. ס'איז אותיות פון אדא מקיפנא און אותיות פון הדרי. אזוי שנעל גערעדט. קפנדריא. אין מסכת מגילה, שטייען מיר דאך יעצט פאר די הייליגע יום טוב פורים, שטייט אויכעט אז אין א בית מדרש טאר מען נישט מאכן קיין קפנדריא, עמער אריינגיין דא אין די הלכות אין בית מדרש, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, הנכנס לבית הכנסת על מנת שלא לעשות קפנדריא, איך בין אריין אין בית מדרש וואלווי, כ'האב געוואלט, כ'האב געוואלט לערנען, מעג איך שוין ארויסגיין פון די אנדערע זייט טיר? כ'הער נישט. דו ווייסט א שול דא אין וויליאמסבורג וואס האט צוויי טירן אויף ביידע זייטן? ראדני, וואס נאך? די שול, אקעי די שול אויך, נו. אסאך שולן, קראלע, פאפא. סאו דו וואקסט אויף בעדפארד, דו ביסט אריין דאווענען מנחה, יעצט טראכסטו שוין איך גיי שוין ארויס אויף פען סטריט. אבער ביסט אריין, מותר לעשותה קפנדריא. אז דו ביסט אריינגעגאנגען מיט די, מיט די, מיט די כוונה. קראך נישט די פינגער, ס'נישט קיין איידעלע זאך, ס'פארעקלט א מענטש. בעט די אייבערשטער זיך אויפפירן. רבי אבהו אמר אם היה שביל מעיקרא, אויב איז דא געווען א גאס, און די די שטעטל איז געגאנגען און האט אפגעקויפט די גאס און געמאכט א שול אינמיטן, איז מותר, מעג איך ווייטער גיין ממשיך זיין און דא געווען א וועג, דא איז מען געגאנגען, ס'איז יעצט געבויט דא א שול, מעג איך יא אריינגיין? איז. אזוי פסק'נט מען, אבער מ'קען, און ווי מיר האבן מסכת מגילה מיר געהאט, מ'האט געפרעגט אסאך צדיקים במה הארכת ימים, קיינמאל נישט געמאכט קיין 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 שארטקאט אין בית מדרש, דאס טייטש אפילו אויף א אופן וואס דו מעגסט עס טון, האט ער עס אויך נישט געטון. אמר רב חלבו א דריטע וועג וויאזוי מ'מעג יא מאכן א שארטקאט, אמר רב הונא הנכנס לבית הכנסת להתפלל, מותר לעשותה קפנדריא, מעגסט מאכן קפנדריא, שנאמר בבוא עם הארץ לפני ה' במועדים, ביסט אריין קומט פון צפון מעגסט ארויסגיין פון דרום, און מ'מעג אויך מ'מעג עס אויך אויסשפילן. מעגסט אריינקומען אין שול און זאגן א קאפיטל תהלים, עכט ווילסטו נישט זאגן א קאפיטל תהלים, עכט ווילסטו מאכן, אבער למעשה ווער געווארן אויסגעשפילט? ווער געווארן אויסגעשפילט? לאמיר זאגן דו ביסט אויף די זייט שול ס'גיסט, און דו ווילסט שנעל דורכלויפן די בית מדרש די אנדערע זייט, און דו גייסט נעמען א תהלים גייסט זאגן א קאפיטל תהלים אין שול, מעגסט עס טון? יא? פארוואס? וועם האסטו אויסגעשפילט? האסט נישט אויסגעשפילט די שול, דו האסט דיך אויסגעשפילט ווייל למעשה האסטו געדאווענט, למעשה האסטו גענוצט די שול. ורקיקה מקל וחומר, ס'שטייט אין די משנה, שפייען אין א שול, שפייען אין הר הבית איז זיכער. אמר רבי ביבי אמר רבי יהושע בן לוי כל הרוקק בהר הבית בזמן הזה, ווער ס'שפייט אין הר הבית אפילו היינטיגע צייטן, כאילו רוקק בבת עינו, אזוי ווי דו שפייסט אריין אינעם אייבערשטנ'ס אויג, שנאמר והיו עיני ולבי שם כל הימים, אפילו נאכן חורבן, מיינע אויגן און מיין הארץ איז דא ביי די מקום המקדש. איז לאמיר זען וואס טוט זיך שפייען אין א שול, אמר רבא, רקיקה בבית הכנסת שריא, מען מעג שפייען אין א שול, פארוואס? מידי דהוה אמנעל, פונקט ווי דו מעגסט אריינקומען אין שול מיט שיך, מה מנעל פונקט ווי שיך בהר הבית אסור בבית הכנסת מותר, איז אף רקיקה שפייען בהר הבית האלט מיט? רומעלי האלטסט מיט? קוקסט נישט אריין, קוקסט מיטהאלטן. קוקסט מיטהאלטן די גמרא האלטן אין די שיעור. חיות פונעם טאג. איז בית הכנסת איז שרי. אמר ליה רב פפא לרבא ואמרי לה רב הונא לרבא ואמרי לה רב אדא בר מתנא לרבא. פארוואס לערנסטו ארויס שפייען פון שיך עד דיליף ממנעל נילף מקפנדריא? נאכאמאל, פארוואס מעג מען שפייען אין א שול זאגט ער? ווייל מ'מעג גיין מיט שיך. פארוואס זאגסטו נישט מ'טאר נישט שפייען אין א שול אזוי ווי מ'טאר נישט מאכן קיין שארטקאט אין א שול? פארוואס גייסטו צו שיך? עד דמליף עד דיליף ממנעל נילף מקפנדריא. אמר ליה, תנא יליף ממנעל. די תנא לערנט ארויס שפייען פון שיך. ואת אמרת מקפנדריא? ער לערנט עס ארויס פון שיך. וואס ווילסטו גיין צו קפנדריא? פרעגט די גמרא מאי, וואסערע תנא לערנט ארויס שפייען פון שיך? דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לא יכנס אדם להר הבית, א מענטש טאר נישט גיין אין הר הבית לא במקלו נישט מיט קיין שטעקן, נישט קיין וואנדער שטעקן ולא במנעלו שברגלו ולא במעות הצרורין ולא בסדינא נישט אין זיין טאשקע, ובפונדתו מפושטת לאחוריו נישט מיט קיין בריעף קעיס, ולא יעשנה קפנדריא רקיקה מקל וחומר ממנעל, און שפייען איז א קל וחומר פון שיך, מה דאך שיך, שיך איז א בזיון? מה דאך שיך שאין בו דרך בזיון מיט דעם אלעם זאגט די תורה ווען משה רבינו האט געוואלט צוגיין צו די ברענענדיגע סנה של נעליך מעל רגליך טו אויס דיין שיך פון דיין פיס ווייל ס'איז א הייליגע פלאץ איז רקיקה שהיא דרך בזיון שפייען איז א בזיון איז לא כל שכן איז וועגן דעם אז די תנא לערנט ארויס שפייען אין בית המקדש פון שיך איז א שול וואס איז מותר שיך. מעג מען שפייען. אבער מיר האבן א דעה וואס קריגט, רבי יוסי בר' יהודה אומר אינו צריך, איך דארף נישט ארויסלערנען דאס איסור פון שפייען פון א קל וחומר, הרי הוא אומר, ממש מעניני דיומא, שטייען מיר יעצט פאר פורים. מרדכי האט געבעטן אסתר המלכה, ניין, מרדכי האט זיך אנגעטון א זאק ביי די גזירה, און ער איז געגאנגען ביז שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך, מען קען נישט, מרדכי האט זיך אלץ געזעצן ביי שער המלך, אבער ווען ער האט אנגעטון דעם זאק איז ער נישט אריין, מען קען נישט אריין, בלבוש שק, והלא דברים קל וחומר, מה דאך שק שאינו מאוס, וואס איז א זאק? ס'איז עפעס א פארמיאוסטע זאך, מיט דעם אלעם לפני בשר ודם קען מען נישט גיין, כך איז רקיקה שהיא מאוסה, שפייען וואס איז א שלעכטע זאך אין הר הבית, לפני המלך מלכי המלכים לא כל שכן, ממילא לערנט די תנא, די שיטה לערנט ארויס שפייען פון פון לבוש שק. על כל פנים זעה איך פון דא אז די תנא קמא לערנט אז וואס, וואלווי, תלי, פארוואס טאר מען נישט שפייען אין הר הבית, א קל וחומר פון שיך. סאו קומט אויס אויב א שול כ'הער נישט, מעג מען גיין, מעג מען שפייען א שול. אמר ליה, האט ער געזאגט פאר רבא ניין, אנא הכי קאמינא, נימא הכא לחומרא והכא לחומרא. נישט איך פרעג דיך גיי צו קפנדריא, גיי לחומרא, זיי מחמיר אין הר הבית מ'טאר נישט שפייען, און זיי אויך מחמיר אין א שיך אז מ'טאר נישט שפייען. הר הבית לערן עס ארויס פון שיך, און א שול לערן עס ארויס פון. ואימא זאג אזוי, דף ס"ג, הר הבית דאסור במנעול נילף ממנעול, אבל בית הכנסת דשרי מנעול, איז אי דיליף ממנעול, ולהתיר נילף מקפנדריא, ולאיסור. למעשה אלא אמר רבא, למעשה רבא האלט ווייטער אז מען מעג שפייען א שול, פארוואס מעג מען שפייען א שול? כי ביתו. מאטי, פונקט ווי א הויז. מה ביתו, דו ביסט מסכים אז מען זאל נוצן דיין הויז פאר א שארטקאט? א קפנדריא קפיד איניש, אבער א רקיקה ומנעול, שפייען אין א הויז? ביסט מקפיד צו שפייען אין א הויז? דו שפייסט אין דיין הויז די פלאר? ווען די מאמע זעהט נישט שפייסטו? יא? איז אז דו ביסט נישט מקפיד אין דיין הויז, איז לא קפיד איניש אף בית הכנסת קפנדריא דאסור רקיקה ומנעול שרי. ס'איז כדאי אויסצושמועסן די לשון פון משנה ברורה וואס איך האב צוגעצייכנט דא אין די גמרא סימן קנ"א סעיף קטן ט"ו, זאגט די משנה ברורה דמשמע כי ביתו, ולפי זה, שער ציון, אם אדם מקפיד בביתו, אז א מענטש שפייט נישט אין זיין הויז, אסור לירוק בבית הכנסת, טאר מען נישט שפייען אין א שול, און האריז"ל היה מקפיד לירוק, די אריז"ל האט מקפיד געווען. איז א עקליגע זאך אסאך בחורים אין ישיבה געט זיך א צושנארכעץ אריין די שליים, און ער בייגט זיך אזוי אראפ די קאפ כאילו ער אליין זעט נישט וואס ער טוט, די גאנצע שול זעט וואס דו טוסט יעצט, ניין? און דו הערסט נאכדעם דעם טיק אויפן פלאר, הערסט דעם שנארכעץ, און נאכדעם פלוצלינג בייגט ער זיך אראפ דעם קאפ, און פלוצלינג הערט מען אזא אזא קלאפ. איך גיי אין דיין הויז, איך וועל אריינשפייען מיין מיין שליים אין דיין הויז. כ'וועל זייער אכטונג געבן דא אין בית מדרש, בשום אין אופן, מען קען נישט שפייען אויפן פלאר, ווייל ס'איז זיין פריוואטע בית מדרש, ס'איז מיין בית מדרש, נישט קיין בית הכנסת באלאנגט פאר די שטאט, און איך קוק אזוי ווי מיין הויז, ביי מיין הויז שפייט מען נישט קען מען דא נישט שפייען. די זעלבע זאך מים אחרונים מוזטו גיסן אין א קאפ, האסט פארשטאנען? גיס נישט אויס א האלבע טעלער אונטערן טיש, האסט פארשטאנען? און אויך ווען דו קומסט עסן ביי מיר שבת, און דו גיסט מים אחרונים, גיס מיר נישט אן מיין דיינינג רום. ביי דיר אינדערהיים קענסטו אויסגיסן א האלבע טעפל אונטערן טיש. וועסט אריינגיסן א כלי, וועסט אכטונג געבן זיך אויפפירן מענטשליך. וואס נעמען ארויס פון די היינטיגע שיעור, מרדכי, א זאך וואס איך האב נישט געכאפט? כי ביתו. וואס נעמען ארויס פון די היינטיגע שיעור? וואס נעמען ארויס פון די היינטיגע שיעור? אייבערשטער, דער אייבערשטער שלאגט מיך, דער אייבערשטער שלאגט? איך זאג פאר די אייבערשטער אז קוק אהער, קענסטו, וואס? וואס? דער רבי האט געזאגט מען דארף רעדן צום אייבערשטן אזוי ווי מען רעדט צו א חבר, אבער דער אייבערשטער איז נישט קיין חבר, מען רעדט צו א חבר, מען רעדט, העלף מיך, אייבערשטער העלף מיך, זייער אכטונג געבן אויף דעם, וואס נאך דארף מען רעדן? אז וואס? כ'הער נישט? ר' נחמן האט געזאגט וואס דארפסטו מספיד זיין, געווען א צנועה, ווי ווייסט וואס ווייסטו ווער דער מענטש איז? א מענטש אינדרויסן קען זיך אהערשטעלן ווי אזא מר בר רב אשי, מיט אזא ריזיגן הוט, יעצט קומט פורים, וועסטו זען מענטשן גייען אנגעטון, פששש, זעט אויס ווי א רבי אליינס, נו. אייבערשטער העלפן מיר זאלן זוכה זיין מיט לערנען די הייליגע גמרא, נו. מארגן האמיר א דף. פרייטאג האבן מיר א דף, נאך צוויי דפים, זוכה געווען צו ענדיגן מסכת ברכות.